Enfin, je me dérobe à la joie importune de tant d'amis nouveaux que me fait la fortune. Je fuis de leur respect l'inutile longueur pour chercher un ami qui me parle du cœur. Il ne faut point mentir. Ma juste impatience vous accusait déjà de quelque négligence. Quoi? Cet Antiochus, disais-je, dont les soins ont eu tout l'Orient et Rome pour témoin. Lui que j'ai vu toujours constant dans mes traverses, suivre d'un pas égal mes fortunes diverses. Aujourd'hui que le ciel semble me présager un honneur qu'avec vous je prétends partager, ce même Antiochus, se cachant à ma vue, me laisse à la merci d'une foule inconnue. Il est donc vrai, madame, et selon ce discours, l'hymen va succéder à vos longues amours. Seigneur, je vous veux bien confier mes alarmes. Ces jours ont vu mes yeux baignés de quelques larmes. Ce long deuil que Titus imposait à sa cour avait même en secret suspendu son amour. Il n'avait plus pour moi cette ardeur assidue lorsqu'il passait les jours attaché sur ma vue. Muet, chargé de soins et les larmes aux yeux, il ne me laissait plus que de tristes adieux. Jugez de ma douleur, moi dont l'ardeur extrême, je vous l'ai dit 100 fois, n'aime en lui que lui-même. Moi qui, loin des grandeurs dont il est revêtu, aurais choisi son cœur et cherché sa vertu. Il a repris pour vous sa tendresse première. Vous fûtes spectateur de cette nuit dernière, lorsque pour seconder ses soins religieux, le Sénat plaçait son père entre les dieux. De ce juste devoir, sa piété contente a fait place, Seigneur, aux soins de son amante. Et même en ce moment, sans qu'il m'en ait parlé, il est dans le Sénat, par son ordre, assemblé. Là, de la Palestine, il étend la frontière. Il y joint l'Arabie et la Syrie entière. Et si de ses amis j'en dois croire la voix, si j'en crois ses serments, redoublés 1000 fois, il va sur tant d'États couronner Bérénice pour rejoindre à plus de noms le nom d'impératrice. Il m'en viendra lui-même assurer en ce lieu. Et je viens donc vous dire un éternel adieu. Que dites-vous? Ah, ciel! Quel adieu, quel langage! Prince, vous vous troublez et changez de visage. Madame, il faut partir. Quoi? Ne puis-je savoir quel sujet? Il fallait partir sans la revoir. Que craignez-vous? Parlez. C'est trop longtemps se taire. Seigneur, de ce départ, quel est donc le mystère? Au moins souvenez-vous que je cède à vos lois et que vous m'écoutez pour la dernière fois. Si dans ce haut degré de gloire et de puissance il vous souvient des lieux où vous prîtes naissance, madame, il vous souvient que mon cœur, en ces lieux, reçut le premier trait qui partit de vos yeux. J'aimais. J'obtins l'aveu d'Agrippa, votre frère, il vous parla pour moi. Peut-être, sans colère, alliez-vous de mon cœur recevoir le tribut. Titus, pour mon malheur, vint, vous vit et vous plut. Il parut devant vous dans tout l'éclat d'un homme qui porte entre ses mains la vengeance de Rome. La Judée en pâlit. Le triste Antiochus se compta le premier au nombre des vaincus. Bientôt de mon malheur interprète sévère, votre bouche à la mienne ordonna de se taire. Je disputai longtemps, je fis parler mes yeux.
Mes pleurs et mes soupirs vous suivaient en tout lieu, enfin votre rigueur emporta la balance. Vous sûtes m'imposer l'exil ou le silence. Il fallut le promettre, et même le jurer. Mais puisqu'en ce moment j'ose me déclarer, lorsque vous m'arrachiez cette injuste promesse, mon cœur faisait serment de vous aimer, sans cesse. Ah. Que me dites-vous? Je me suis tue 5 ans, madame, et vais encore me taire plus longtemps. De mon heureux rival, j'accompagnais les armes, j'espérais de verser mon sang après mes larmes, ou qu'au moins jusqu'à vous porter par 1000 exploits, mon nom pourrait parler, au défaut de ma voix. Le ciel sembla promettre une fin à ma peine, vous pleurâtes ma mort, hélas trop peu certaine, inutile péril, quelle était mon erreur. La valeur de Titus surpassait ma fureur, il faut qu'à sa vertu mon estime réponde, quoique attendu, madame, à l'empire du monde, chérie de l'univers, enfin aimé de vous, il semblait à lui seul appeler tous les coups, tandis que sans espoir, haï, lassé de vivre, son malheureux rival ne semblait que le suivre. Je vois que votre cœur m'applaudit en secret, je vois que l'on m'écoute avec moins de regret que trop attentive à ce récit funeste. En faveur de Titus, vous pardonnez le reste. Enfin, après un siège aussi cruel que lent, il dompta les mutins, reste pâle et sanglant, des flammes, de la faim, des fureurs d'intestine, et laissa leurs remparts cachés sous leurs ruines. Rome vous vit, madame, arriver avec lui. Dans l'Orient désert qu'elle devint mon ennui, je demeurai longtemps errant dans Césarée, lieu charmant où mon cœur vous avait adoré. Je cherchais en pleurant les traces de vos pas, je vous redemandais à vos tristes états, mais enfin succombant à ma mélancolie, mon désespoir porta mes pas vers l'Italie, le sort m'y réservait le dernier de ses coups. Titus, en m'embrassant, m'amena devant vous. Un voile d'amitié vous trompa l'un et l'autre, et mon amour devint le confident du vôtre. Mais toujours quelque espoir flattait mes déplaisirs. Rome, Vespasien, traversait vos soupirs. Après tant de combats, Titus cédait peut-être. Vespasien est mort, et Titus est le maître. Que ne fuyais-je alors? J'ai voulu quelques jours de son nouvel empire examiner le cours. Mon sort est accompli. Votre gloire s'apprête. Assez d'autres, sans moi, témoins de cette fête, à vos heureux transports viendront joindre les leurs, pour moi qui ne pourrais y mêler que des pleurs d'un inutile amour trop sanglante victime, heureux dans mes transports d'en avoir pu sans crime conter toute l'histoire aux yeux qui les ont faits, je pars. Plus amoureux que je ne fus jamais. Seigneur, je n'ai pas cru que dans une journée qui doit avec César unir ma destinée, il fut quelque mortel qui put impunément se venir à mes yeux déclarer mon amant. Mais de mon amitié, mon silence est un gage. J'oublie en sa faveur un discours qui m'outrage. Je n'en ai point troublé le cours injurieux, je fais plus. À regret, je reçois vos adieux. Le ciel sait qu'au milieu des honneurs qu'il m'envoie, je n'attendais que vous pour témoin de ma joie. Avec tout l'univers, j'honorais vos vertus. Titus vous chérissait. Vous admiriez Titus. 100 fois, je me suis fait une douceur extrême d'entretenir Titus dans un autre lui-même. Et c'est ce que je fuis. J'évite, mais trop tard, ces cruels entretiens où je n'ai point de part. Je fuis, Titus. Je fuis ce nom qui m'inquiète, ce nom qu'à tout moment votre bouche répète.
Que vous dirais-je enfin? Je fuis des yeux distraits qui, me voyant toujours, ne me voyaient jamais. Adieu. Je vais, le cœur trop plein de votre image, attendre, en vous aimant, la mort pour mon partage. Surtout, ne craignez point qu'une aveugle douleur remplisse l'univers du bruit de mon malheur. Madame, le seul bruit d'une mort que j'implore vous fera souvenir que je vivais encore. Adieu.